Elo na Steff yma, a dros y penwythnos beth sy'n darllen chwip o nofel o'r enw Gelyn Cudd gan Geraint Evans, a gan bod Fro Aber 360 eisiau wneud adolygiadau o nofelau o'r Fro, neu gan awduron o'r Fro, dyma ni. So, dwi'n mynd darllen yn rhy aml, os dwi'n hollol onest, dwi'n mynd darllen nofelau yn reoledd, ond gyda'r lockdown busnes yma, oedd e'n neis dros y penwythnos ala sawl awr yn bennu'r llyfr yma. Nofel drosedd yw nofel awdur, sy'n dilyn hint a helynt Inspector Geraint Evans, sy'n wedi leoli Hencadlys yr heddlu yn Aberystwyth, yn treol dod ar draws beth sy'n digwydd i Sir Geraint Rees, sy'n bia tu haf yn Aberystwyth, a sy'n newydd fod mas o'i fadau a diflannu. So, mae'r stori yn mynd â ni ar draws Cymru a thu hwnt, a mewn i fyd digon sinister. Nawr, dwi'n eisiau rhoi gormod bant, achos mae'n nofel sy'n symud yn eitha cloi, a mae bendant yn werth i ddarllen. Dwi ar ddeall taw y Gelyn Cudd yw'r pedwerydd yn y gyfres o nofelau ble mae'r Inspector Geraint Evans yn rhan o. Ond dwi ar ddeall gan mam sy'n super fan o lyfrau Geraint Evans, bod nhw ddim yn llifo i gilydd cymaint â hynny, so byddwch chi'n oreit yn dechrau gyda pa bynnag un, really. Ond dechreuais i ar hwn, dy beth. Gath ei gyhoeddi gynta gan y Lolfa nôl yn 2015, a tu fewn y clawr. Dymuniadau gorau, Geraint. So, yn teimlo'n eitha special. Gwaith celf eitha neis hefyd ar y clawr. Harbwr Aberystwyth gan Tanwen Haf. So ie, ewch mas o'ch ffordd i treol ffindo copi o hwn. Fo wedi sy'n Lolfa sydd wedi coeddi, so lolfa.com, neu falle bod da chi copi ar y shelf. Ond ie, bendant yn un i'w ddarllen. Nawr, dwi'n deall bod rhaid fi enwebu rhywun i wneud yr adolygiad nesaf, naill ai trwy fideo neu yn ysgrifenedig. Felly dwi am enwebu hoff organydd ceg yn y byd, Dilwyn Roberts Young.